Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Brian, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasapaak anang asawa. Gapu iti dayta, saan ko analpas ti panagadal ko. Nagsalukagak, tapno makapagtuloy matlaang ti asawak, iti panagadal na. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Brian. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay ayaten ka, Charlene. Kayat ko ngagkalay sa takaman. Ngam agad adal tapay laang. Kasanong ti arapaap ni tatang para kanyak. Kayat na makaturpusak iti panagadal ko. Basta kayat ko ngagkalay sa takaman. Sige Ibagam ka ni tatang ko tagkalay sa tangarudan. Agyam anak. Kunaklakit din no di mo kayat. Apay kumaadyak kayat. Kat ay ayatan ka unay. Ay ayaten ka matunay. Iso nga ora agsardang tanin ti panagadal ta. Basta kalay satan. Ay unay daytan? Saan kayo pailangan nakalpas iti panagadal yaw? Ngam agasawa kayaw? Kasunulangan ti biyag yaw no kasta? Tatang, palubusan da kami ngagkalay sa ni Brian. Oo na yan ti kasta panunot yaw. Di yo ka di pampanunutain ti masakbayan yaw. Importante ka di kada kayaw ti panagasawa yaw. Tatang. Oy, Brian, di ka di makasaaw. Apay di kagsaaw. Apay ani Charlene latan ti sumungsong bat. Kaya't munsa matatapisin ka. Pakawanan da kami kumatata. Agkalay sa kamin ka ni Charlene, kat palubusan da kami kuma. Angam kasano ti panagadal na? Ikarik tata. Apaman na malpas ti kalay sa amin ka ni Charlene. Siyakton ti mang paadal ken ko na. Aniya? Ikarik day tata. Imposible. Kasano mamapaadal ngay no awan mo't natalga da panggadam? Aggagutak Awan pilyak at trabaho. Basta nadalus lakit di. Ikagumaak apagadalan ni Charlene. Alan tatang. Palubusan da kami kuman nga agkalay sa ni Brian. Nasaya at mata dito'y balay ti pagnaudan nyo. Ngam kasanon ni tatang mo, Charlene. Intulok namat ngagnaad kami ka ni Brian dito'y balay yun, nanang. Ano sanda kami kumananang? Ay, kayat kumuta, tapno addakad kaduak. Kat kasano itan, Brian, nasken nga agsapul ka iti panggadam. Nang runa ta nagkari ka kindi katugangam, apagadalom ni Charlene. Wala na. Aramidog ti amin nakabalak. Ay, saan ko malatan? Amangan ngamin numarigatan ka laang, Brian. Saan? Aramidog ti amin nakabalak, tapno makalpas ka iti kursom. Agtinulong kayo nga rod, anak ko. Iti kasta, matungpal mo tiing karim ken ni katugangam. Ken maysa, para matlaang iti pagsayaatan nyo dayta. Darlene, awatem na to Allowance mo na ito iti makalawas. Anusam kumati agada tapno makalpas ka. Wen Brian, ikarik, agadalak anaimbag. Wana, ta nagkariak ka ni tatang mo. Nga oray agasawatan, ituloy mo lahat ti agadal. Bilibak nga rod kan ka. Tapaman analpas ti kasarta. Nagsapol ka adagos iti trabaho. Ano santa pala kumati makipagnaad dito balay mi kan nanang. Sana bale. Inton makaturpos ka. Ika gumaagtulat ti agurnong. Tapno makapatakdertan iti bukod ta balay. Oh, Brian. Adda ka matgayam dito yung talyer. Dito yung kagayam magtrabaho. Wen, Manong Albert. Nalakaakla nakasursuro iti trabaho dito
Alakit saya atim nga rod at itrabahom dito eh. Tapno adda pangalaan nyo, iti pang inalda, wagastusan nyo. Nang runa kat agad adal gayam ni bakit mo? Wan nga rod man, ket planok pa iti agsapol iti pag-sidelinean. Iti kasta, nalaklaka ka makaurnong. Anya? Sapay nagastos ti agpadal iti kolehyo. Kaya't mo pa iti agsapol, iti trabaho? Di pa ikat awanan ti inanam no kasta. Okay lang, manong. Sana bali. Time ton makaturpos ti asawak, ore sa anak ton nga ag-sideline. Brian, adda kamot gaya man. Apag-isaw, nakaluto akon. Mangan kalatan numabisin ka. Kanay, madlaw anabannog ka. Didak pagdanagan nanang. Agin na naaklaeng. Madamtama akto na mangan. Wano, agiddan kami ton ka ni Charlene. Apay, saan ka ni pa si mang pati asawak? Saan pa'y mat? Amangan no inton madamdama at danday chay. Malangarudan ako. Urayo mon ti asawam. Umuna ak ngarudan amangan. Ituloy ko pa'y nga mentay lablabaak. Sige lang, nanang. Mangan kayo latan. Apay nga inuray nakpailaang. Nangan kalat ako man iti kasta, makaina na kamatan. Kaya't kang namin na makasango. Alakit din. Internet di kusina. Mangan tamatan. Nangan itayan ni nanang. Kasta ka di? Alangarod, mangan tamatan. Kalpasan na. Aginawak tumatan kadagiti nanganan tayo. Tadi pa'y isong aramidan ni nanang. Sigurado ka? Di mo't kunam nga aduti naramid yu iji pagadalan. Amang ano nabannog ka. Siyaktulatan aginaw. Saan mat anadagsan at trabaho ti aginaw? Ken kababain mat kininanang Makipagnanaod talang arudan ken kuana. Sa kalpasan na, sa anak pa'y atumulong iti trabaho dito'y balay. Anyati ko na, Brian? Nagikat kan ije talyera pagtrabahwam? Apay mat? Nakasara ka kaminan iti trabaho anak dakil ti sweldo manong. Iso na lang, tarabi iti trabaho ki jay. Kasta ka di. Kat anya nga iti trabahom ita ako nam. Security guard manong. May mayatan ni jay. Tauren no rabi iti trabaho, daktakil mo ti sweldo. Angem, saan ka nga tamarigatan iti dayta trabaho? Nang runa, tarabi ipay gayam ti dutim. Saan mat siguro? Ken sana bali, maturog kak matitagsapan o bilang. Alangarod, sikat ti makaam mo. Basta ti kanayon ko nga ibagakin ka. Annadam ko ma ti salunat mo. Anya ti ko ng Brian? Security guard itan ti trabaho? Sakit rabi ipay ti dutim. Saan ka kadi marigatan? Saan mat nga ta? Sigurado ka. Kababain pa'y kit din kan ka. Gapo kanyak, naisakripisyong ti panagadal mo. Imbis nga agad-adal ka kumamat. Ang sikamat ng timang ibakbakla iti panagadal ko. Ha? Saan ka madanagan? Apaman amakalpasak, si kantumat ti agadal. Kumusta mo ti trabaho ka security guard, Brian? Nasaya at latamot tatang. Sana bali. Dandanimot na nagturpos ni Charlene. Nagagat nga agadal. Iso apat check. Matungpal na ti arapaapyo para kinkuana tatang. Rumbang lang nagagit nga agadal ni Charlene. Gaputan nagagit kamait amang papaadal ken kuana. At iti kape manak ko, nagluto ak iti tinapa. Ken adamot ten nagalip akamates. Mangan ka, sakan tumaturaw. Agyamanak nanang.
Agtugaw kayo mo tin at agiddan tayo namangan. Ay, sige. Mangantan. Kalpasan ti pananganta, mapanak mo tan iti pwestaw. Wan gayam na lang. Nasapa ka di asimrik ni Charlene, hindi pagadalan. Wan, ado ka nung amin ti isambut da ita a project da. Sana bale, dandanimot na nagturpos. Manulangan na semestre, agturpusan di manugang yun na. Brian, sumreg ako niti pagadalan. Ado nga minti ikamakami ita. Kan adapay quiz mi inton madamdama. Nagluto akmatan iti pamigatan. Nanganak itayan. Mangan kayon tulatan ka ni nanang. Alam to'y alawas mo. Ay, saanan? Adapay kwartak dito eh. Saan ko pa'y anagastos dyan na udi nga intad mo kanyak? Alam kit din. Idulin mo. Lubi lang adda pa ka sa pulam. Adda hagos maaramat mo. Sige. Alang arod. Mapanakon. Mangan kayon tulatan ka ni nanang. Nay, Brian, anak ko. Apay asikamot tentagdaldalos dito'y balay. Rumbang kumaamat maturog ka. Gaputad daman ng dutim inton rabi eh. Kaya't kayo lang atulungan na nang. Bayan nyo. Nakaturog ak matitay. Ay na, Brian. Di mo abuswan ti bagay, manak. Amangan no agsakit ka. Di kaya agdanag, tamo kasalwatan ti salunat ko na nang. Ayon gayam, si kakaditi nagluto iti pamigat. Ni Charlene, kaputan na sapa na panin di pagadalan. Ay, bilibak at talaga kada kayong ag-asawa. Tauray kastangad na pakakumkumikuman nyo. Masanguyulat na ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Charlene, naturog mo mutan dito salas. O may kan iti silid Injay ka maturog. Wadi agpaiso. Nakaturog ak gayam. Kabayatan ti panagbasbasak. Bun nga rod, naturugan mo ito na tabas-basa. Umay ka, ituloy mo ti maturog iti sirin. Dito yaklatan, Brian. Basa agpay ngamin to itisis mi. Ag-defense kami ngamin. Iso da ito eh. Ag-review ak anaimbag. Iti kasta, nakasagana ak. No kasta nga agdamag dagiti panelist mi. Ang napuyatan kan samot ten. Sana bali Tanumalpas ti defense mi. Mabalin kun tumatan ti agina na. Kablaawan ka, Charlene. Nagtorpos ka. Kamaudyanan na. Natong palmutlangan ti arapahap mo ang makaturpos iti kolehiyo. Wen, Brian, kat agyamanak ka ha. Agyamanak iti ado a sakripisyom tapno makaadalak. Isagot ko kan kada ito'y abaligik. Pagyamanak man, tas saan anasayang ti bandog kan puyat ko. Gaputan nagagat ka anagadal. Sanak ang nagbabawi anak i asawa kan ka. Gaputa malaksid a responsable ka nga asawa. Sikapay tinang paadal kanya. At damat gaya man panggadan ni Charlene, Brian. Wala na. Naawat at agos iti nagaplayan na. Kandakkel pa iti sweldo na. Anya nga iti plano yu ita, anak ko. Kuna ti asawak nga ituloy ko ti agadal. Ang kaslam mabainak mo tin nga agtuloy. Alan, anak ko. Saan mo apagkadkadan ti asawam? Total, no makaturpos ka, kat maadaan kamot iti nasaya at apanggadan. O di nadardaras kayo ang makaurnong para iti masakbayan niyaw. Oh, anya Brian, naka-enroll ka ka din? Wen, kat di kagdanag. Igaad ko ti agadal. Iti kasta, saan mo't amasayang ti magastos iti panagadal ko? Para matlakan ka dayta. Sige, agtuloy ak nga agadal. Mabainak la ko ma. Aramidak latan Ano usamon? Saan ka makibarbarkada ha? Ituloy mo ti agsingsing pa tapno makalpas ka. Awan sir kita ni Charlene tatang.
Kat apagiso ti umayo, aglutluto da ken nanang. Dito'y kayon ang mangal daw. Kasta ka day. Nay, adda ka mo't abalayan kardo. Nasaya at mo't nakapasyar ka. Way nabalayan. Nabayag mo't na sana ka nagpasyar dito'y balayaw. Isuan na panunot ko may ti pumasyar ita. Nala nanang tatang, agsarsarita kayo pa. Inak mangisaganit kapiyo. Ato yun tigat-gatangam asabon, Kristey. Agyaman ak, nana. At tibayad ko. Agyaman ak. Nay, Brian, si kamat gayam day ta. Una na. Oh, Brian, gumatang kakadimot dito yung store ni Nana Lomen? Wen. Uy, kumusta? Saan kakadimot lang ang marigatan iti panagadal mo? Saan man, Christy? Kan may sa... Adamot ang iti libro abas pasaag. Ag-advance reading ak. Iti kasta, sa anak unay amarigatan. Dandani ka sa mo agturpos, Brian. Pudno na ita na. Talaga abilibak kada kayo kanibakat mo? Agpada kayo ang nagagat nga agadan. Kastamat lang ti kinagagat ni bakit mo. Di da kami ti agad-adal. Talaga kasta. No adda arapap tayo iti biyag. Masapol nga gagagat tayo. Ay na, Brian. Maragsa ka na. Tanakaturpos ka matlaangan. Natungpal mo't lang ti arapap lagi ti dadakkel ta para kadata. Kasla sa anak pa'y mamati. Agpadatan anakalpas iti panagadal na. Ulit tagyaman kan ka. Gapo iti panang paadal mo kanyak bakit? Nagtinulong ta adwa. Tapno makalpas ta iti panagadal ta. Kat ita, planuan tan tinasaya ta masakbayan ti pamilya ta. Ituloy tatagin nayat kan agpinatag. Tapno agtultuloy ti kinaragsak ti pamilya ta. Ita, agpada kamin nga daan iti natalgad a panggedan iti asawak. Ininot meten amalmalpas ti ipatpatakder mi abalay. Naragsak kami nga agasawa, Mr. Lonely. Gapo ta agkingkin na awatan kami akanayon. To'y pagayam mo, Brian. Brian, pagayam ko, napintas da ito'y pakasaritaam. Ket mamati ak, anakaibati iti inspirasyon da ito'y kadag iti dumdumngeg. Ket dayawin kayo nga agasawa. Gapo ta uray nasapa kayo ang agasawa, ing kagumaan nyo latta, aginunod, dagiti arapaapyo. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan, ti panakay drama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge, di tinagan a Brian. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.